Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru sa ye tongnai Bru rao, haktor juda juda wo Kaubru khupo no nang naisao ye tongnai rao no ma sirimo khe bo sei. Damsora to Kanchanpur lama kasalaimo toi kroi, lama kaham kroi ongmo ni baoh panda wo tini yo brao ni khudei khe ye srai srai khe nang khna ye nai di. Chung road block khemo khe number one khe toi ni. Toi tingki chung no chung 2019 ching yo chung toi saing ou, saimo taoh porjonto chung no ri ya. Hing khe ri ya brao skang phuh wo pho chung saingphi ou, khe o boro wo brao banai ri ou. Toi saimo le sbo no saing? Sbo saing khe SDPO no chung. SDPO buktui, SDPO le toi le ri ya. SDPO le toi rinai ha ya bo na. SDPO le police se. Sbo no saing? Chung toi saing houhgra rao no saing ana koi lo, houhgra rao no mane chung no toi. DWS department no de saing? Saing bung no no. Hing khe tre kma demand tong ro road block khe phi? Chung tre demand saimo khe lama pho chung no kaham khe khe ri di. Hing khe school lama le buktuima lama? Bo chini lama para lama. Nang para khe kma? Chini para khe Serchandra para. Serchandra para. Hing khe taoh wo khe toi, lama tre khe kma demand? School ni baoh ye. Master pho no, school le khe kma ong mi? School khe master phai pho, nougkha taha ni waini rao se phai ou, brao phai ye thanng ou. Khe brao phai ye thanng ou, school khe ou, kisuri sa songchari nai. Kisuri songchari bai khe brao rokol pento se khe nang ya, chrai rao no thanng ye sungnai di, brao rokol hathái de si. Number one, two se brao si se sirai ya. Brao ni rokol hathái se sirai ya. Sungpai nai di chini satro rao no thanng ye. Abo ma khong bo e chung abo dei ma no demand saing ou. Kaham khe chung no master pho kaham khe ri ma khe di, lama pho kaham khe ri di, hing khe toi baoh pho no chung no kaham khe ri di hing chung demand khe ou. Khe nrao tini yo road block khemo khe bsa time chi achouh nrao? Soita ni ching yo. Mai toi chá ya rao thoh khe nrao road block khe chá ya, chung le mai chá ya, mai chá ya mani chung no bo success khe ri phai ya khe chung mai pho chá ya. Chung 10 din pho tongnai chung no success khe ri phai ya. Nrao khe bsa time ching yo road block khe mi hing yo? Soita ni ching yo. Soita ni ching. Hing khe taoh khe bsa kahala? Taoh bsa kahala nai di time. Hing khe ro khe nrao road block khe thing yo phai ye jepho nrao no rinai hing sanai solution ni baoh ye kau saphainai brouh no phai ya khe nrao road block khulao ya? Khulao ya, chung le jesuh ong pho khulao ya, hor pho ano chu tongnai chung ma chá ya pho no chunai ha. Chung chá ya pho no ar no ro naisa ye tongnai ha. Hing khe taoh bo nrao road block khemo ni area khe buktuima zaga? Bo area khe Thumsarai Gausoba. Thumsarai Gausoba. Hing khe aro khe banner nuhphi ou, phai kaham, Serchandra para hing ye nuhphi ou. Gausoba to Thumsarai Gausoba, are pho chung road block khemo khe Serchandra ni baoh ye problem ongmo ni baoh ye chung saing ou. Bo ma road khe buktui buktui laisomo? Bo khe Kanchanpur to Damsara road. Kanchanpur to Damsara road block. Acha. Hing khe nini sningmung khe? Aini sningmung khe Horonti Reang. Baoh panda wo bo channel no tang khe nang subscribe khe di hing ye, share khe di hing ye, comment khe di hing ye nang joto no kchaih ou, khakchang ha.